Piave Nuoto in corsia 5, 1:57:06, Gautengo 1:57:13, rimane al comando della classifica provvisoria stile libero, 1:54:97. Alla partenza la seconda serie.